fáilte na fís an Ceardaíocht ar rístinge. Tásún go siúplog tás máile. Sin tionscnamh bhfuil lámh roibinne ná an cinál plát anún disca seo, ag bhfuil Lorg or lámh iste na lár. Se seo tintas cré sé isca le dinge, má ag an sib scríb má anim iste na lár is an dáta. Má tá síime go a seo inge, fáin lom, sting muide. Tastó, cré, peán luí, paint, agus gua painte. I chéad chéin, bog amach an cré le do lámh. Tuair an tas atá do lámh cúna oit leis an cré a bhog amach. Is féidir a bhris an ná le má bhín tú gera. Tóg rám tóg se seo písaid le bog amach. Nuair it se bog amach agaí, din líróid go an cré. Mar seo. Brúnuas le do ála a bhín isise i glé. Tá mu de gera leanú amach onas go mé muid inán do láimh a bhrúnuasaid agus Lorg do láimhe ágáils gré. Nú se brút amach ar I gcuise go ar an mbord, tá sé bré leis a chéad chéim eile. Tóg do láimh agus brú síos do láimh ar an gré go mé Lorg fanta. Lorg do láimhe fanta ar gré glé. Má ag cinn sibh seo tá se seo dinta sein. Is féidir sin an peán luí a áil agus anim d'anim is scríban mar bhín sibh gera agus an dáta. Má tá scunan pláisteach seo agaí Somália nó fiúháin mála pláisteach, dúí a chuid thriche ons go dtrúmón cré. Ní gáid bacha ágáil idir go sin agus trúmó se thriche. Nis, trúmón cré há má thriche omsa. Ach tá bailach eile má bhín sibh gera siúmú ní sciúpaí. Tá sé banán an cré a chuir san áian ar 108 Celsius ar feadh tríocha nómad agus trúmó se sin an cré amach chuoib. Ach cá sé be bheith cuairmach gan nniumacha teas a chud leis. Nis agus an cré terim tá má gáil an péinteareachta dhéanamh. Tá má gáil dá deara go úsáid ar scríbhneoireacht ar dús. Úsáid scua péinte bheag le seo dhéanamh ba sé séascaí. Nuair tá an scríbhneoireacht tinta te ná an lámh dhéanamh. D'úsáid me péint cinál orga leis an lámh a chathúisteach. Ach mana bhfuil se seagaí is cuma tá sé banán inchaúsáid. D'úsáid me dá cinál goram le imil leis an imil a dhéanamh. Mar mhuaim teasa sé amach níos áir le dá cinál goram. Ach a ríist tá na dána sús chuí péin. Tóg am agus ban písa sprías. Nis sin tionscnamh bhfuil inniu críochnaí agaí má sib tásúlam gur hangis sé sin líp inniu. Dhéanamh sé seo brunta na steas go daon éige. Bolaigh isteach ar ríiste maidicham agus beidh tionscnamh eile muid. Slán go fóil.